ikaw na. Ganda lang. Ganda lang. Sata, ikaw na. Sata. Sata, ikaw na. Taba ching ching eh. Taba ching ching ching. Siya. Ganda. Ganda buntoy ko no. Untoy no. Daldal yan. Madaldal yan ni Aitang na yan. Ikaw na. Sata. Sasama pala siya. So dayo. Ikaw na ne. Ikaw yan ni Aitang na yan. Daldal yan. Daldal. Daldal yan ni Aitang ko na yan. Buntoy yan ni Buntoy. Buntoy. Uy. Buntoy ni Mama yan eh. Bunsoy ni Mama. Ayun. Walang tuyo. Ayan. Walang tuyo. Pag walang tuyo maganda eh. Aya. Pag walang tuyo maganda. Aya. Naku po. Tata yan. Ikaw na. May tuyo na yata. Ang bilis tuyuin. Talaga na eh. Tulaga na kasi. Ano, bunto na? Bunto ka. Sisya. Arti. Maarti. Bata. Bata maarti. Ganda. Ganda yung atong na yan. Tatang. Buntung tatang. Ikaw na. Tatang. Hoy. Kambonis.